Уҫӑ эфирта Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Мирлӗ пурнӑҫ парнеленӗ вӑрҫӑ тата тыл ветеранӗсене вӗсен паттӑрлӑхне асра тытмалла. Ҫакна тӗпе хурса Чӑваш наци музейӗнче Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккине тӑвакансене халалласа курав йӗркеленӗ. Хӗрлӗ тӳремре Асра тытӑр ҫынсем асӑну акцийӗ иртрӗ. Унта республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев хутшӑнчӗ. Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тунӑ чухне ҫакнашкал блиндажсем тунӑ. Ан курӑнччӑр тесе ҫиелтен туратсемпе хупланӑ. Ҫакна куравра тӳрех асӑрхама пулать. Унсӑр пуҫне кунта хӳтӗлев чиккипе ҫыхӑннӑ тӗрлӗ документпа, сӑнӳкерчӗксемпе паллашма пулать. Республика Пуҫлӑхӗ курава кӑсӑклӑ экспонатсемпе пуянлатнӑшӑн ырларӗ. Хӳтӗлев чиккисен маршрутне кӑтартакан макет та пур кунта. Ҫынсем ун чухне урисене ҫӑпата сырса ӗҫленӗ. Ҫӑматӑпа хускалкалама кансӗр пулнӑ. Вӑл часах йӗпенсе, пӑрланса ларнӑ. Типӗтме вара ҫӑмӑл пулман. Петр Ергуновӑн амӑшӗ те хӳтӗлев чиккине тунӑ ҫӗрте вӑй хунӑ. 1941-мӗшӗнче вӑл качча тухнӑ. Анчах мӑшӑрӗпе телейлӗ пурӑнма тӳр килмен. Качча кайнӑ хыҫҫӑнах упӑшкине ӑна вӑрҫӑнсан 28-мӗш июньте илсе каяҫҫӗ вӑрҫа. Е 18-мӗш августра ҫухалать вӑл. Ҫавӑн хыҫҫӑн вара анне каять ман военкомата Доржановскине. Карӑр мана, ярӑр мана вӑрҫа, эп ка вӑрҫа ман упӑшкӑшӑн мӗн тума, тавӑрма. Военкомат урлӑ ӑна илсе каҫҫӗ Казанский рубежа ӗҫленӗ ҫӗре. Вӑл ун лаша пулнӑ хӑйӗн. Лашипе, хӑйӗн урапипе бригадир ӑна сразу лартаҫҫӗ. Конечно, ӗҫ йывӑр, ҫӑмӑл пулман. Бригадир ялти ҫынсем, ҫамрӑксем, ачасем пулнӑ пурте. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫланнӑранпа 80 ҫул ҫитнине халалласа Асра тытӑр, ҫынсем асӑну акцине пухӑннисене артистсем вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи тылри пурнӑҫпа юрӑ-ташӑ урлӑ паллаштарчӗҫ, хӳтӗлев чиккинчи лару-тӑрӑва кӑтартса пама тӑрӑшрӗҫ. Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккине тума хутшӑннисене республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев асӑну медалӗсемпе чысларӗ. Любовь Егорова Пӑрачкав тӑрӑхӗнчен. 1941 ҫулта вӑл шартлама сивӗре кунсерен икӗ кубла метр тӑпра чавса кӑларнӑ. Унтан Улатӑр районӗнче вӑрман каснӑ. Вӑрҫӑ пӗтсен 40 ҫул педагогра ӗҫленӗ. Галина Николаева та хӳтӗлев чиккине тунӑ чухне хастар пулнӑ. Вӑл Сӗнтӗрвӑрри районӗнче пурӑннӑ. Сакӑр класс пӗтернӗскере вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче колхозра та яваплӑ ӗҫсем тума шаннӑ. Вӑл вӑхӑтра как раз уборка пуҫланнӑ как раз июнь, июльте. Вот, а свиньевой вӑл колхозра регистрировать тӑвать, командир ӗҫленӗ наряд ҫырса парать. Ӑна вӑл Изегарыш мӗне еврейсене кама хӑварас? Ман аппа вӑл. Он вырне эпӗ юлтӑм. Временно тесе. Вот питӗ йывӑр пулчӗ. Лаша, виҫӗ лаша пирне илсе карӗҫ. Вот все равно уборкине туса пӗтертӗмӗр. Картошкине кӑларса пӗтертӗмӗр. Куславкка тӑрӑхӗнчи Куснарта Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккине тӑвакансене халалласа палӑк лартӗҫ. Унти тӑпрана Чӑваш наци музейӗн директорне Ирина Меньшиковӑна асӑнмалӑх упрама пачӗҫ. Сӑмах май, палӑк тума кашни хӑйӗн тӳпине хывма пултарать. Шупашкарти пӗрремӗш ҫӑкӑр заводӗнче, акӑ, ырашпа тулӑ ҫӑнӑхне хутӑштарса Сурский ятлӑ ҫӑкӑр пӗҫерме пуҫланӑ. Ӑна сутса пухӑннӑ укҫан пӗр пайне палӑк лартма куҫарса парӗҫ. Кашни ҫын ҫак мемориал тума пулӑшнишӗн вӑл питӗ пысӑк чыс кашни ҫыншӑн тесе шутлатпӑр. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ кашни ҫын мӗн чухлӗ ҫак ҫӑкӑра илет, ҫавӑн чухлӗ укҫа куҫарса паратпӑр мемориал тума. Пухӑннисене ҫӑкӑра тутанса пӑхма сӗнчӗҫ. Пурте ӑна тутлӑ тесе хакларӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Вадим Владимиров.